Chutrefe. Payasa. Botalante. Tontaca. Gilipipa. No, gilipipa no. Hay que decir hijo de puta, niño. Siempre hijo de puta. Venga. No permitáis que la palabra hijo de puta desaparezca de nuestras vidas, de nuestras calles, de nuestras escuelas. ¡Qué sonoridad! Es el alfa y el omega de la vulgaridad. Cuando lo dices te quedas guay, porque hijo de puta no tiene rival. Gilipollas es más coloquial y cabronazo reconozco que no está nada mal. Pero hijo de puta es especial, porque es un concepto como mucho más global. ¿Qué me habéis llamado? ¡Hijo de puta! ¡Más alto, eh! ¡Hijo de puta! ¡Bien! ¡Para saludar! ¡Hijo de puta! ¡Cuando te devuelven mal! ¡Hijo de puta! ¡Cuando quieres faltar! ¡Hijo de puta! ¡En plan hermandad! ¡Hijo de puta! ¡Hay que decirlo más! ¡Hay que decirlo más! ¡Hijo de puta! Hay que decirlo más, hijo de puta más. Oye, primo, te voy a hacer una pregunta. ¿Puedo hacer un freestyle? Claro que sí, oye, puta. Chica guapa, me monto en su coche, me lleva a su casa y en su portal me saco la picha, se la toma mal, se acabó la cita. ¿Por qué no haces tú uno, loco de las flores? ¡Ay, ay! ¡Ay, hijo de puta, venga! Mira, nada, amor, es una abuela con sombrero, está todo bien porque soy un caballero, es una belleza, no le veo ningún pelo, ya por ese burra me patea el trasero.